Buenas tardes, gente, ¿cómo les va? Bueno, estamos entrando al nuevo taller de soldadura. Todavía hay sectores que no se pueden usar, pero esta parte quedó fabulosa. Le hicieron pintura, bueno, cambiaron varias cosas, tiraron esta escalera, la volvieron a armar, baranda nueva, bueno, quedó bastante ordenado de cómo estaba antes. Y les voy a compartir cómo quedó mi taller. En realidad mi taller nunca lo tocaron, solamente le cambiaron una parte al techo. Este sería el taller, ¿no? La puerta del taller de Reyes Soldadura. Y como verán, la sorpresa que nos encontramos. Dejaron ese techo así, y bueno, después me tiraron todo esto acá. Todavía tenemos la cañera, que me la vaciaron también porque entraban a robar acá a la escuela. Y bueno, como verán, tengo que ordenar todo esto, que encima tampoco es mío, pero me pusieron todo esto en el aula, así que vamos a ver cómo hacemos. Es un disparate.